Республикӑри шкулсем пӗрремӗш класа каякансенчен заявленисем йышӑнма тытӑнчӗҫ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗн ытти ҫулти пек кунӗн-ҫӗрӗн черет тӑмалла мар. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе хальхи технологисем лайӑхрах йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Тӗп хулари шкулсенчен пӗринче паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Шупашкарта пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансен йышӗ ҫулсерен 10% ӳссе пырать. Кӑҫал пуҫласа шкула каякансен шучӗ 7 пине ҫитӗ. Ашшӗ-амӑшӗ черетре вӑхӑта ан ирттерччӗр тесе халӗ заявленине электронлӑ майпа пама пулать. Ҫакӑн валли «Образовательные услуги» портал ӗҫлет. Ҫавӑн пекех шкула пырса та операторсем урлӑ кирлӗ информацие хӑварма май пур. Ленин районӗнче пурӑнакансенчен заявленисене кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен йышӑнма тытӑннӑ. Калинин районӗ валли кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшне уйӑрнӑ. Мускав районӗнче пурӑнакансемшӗн вара сайт нарӑс уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен усӑллӑ пулӗ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ «Образовательные услуги» портала кӗрсе заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Электронлӑ документра малтан хӑйсем ҫинчен пӗлтермелле, кайран ача пирки ҫырмалла. Ҫавӑн пекех мӗнле адреспа пурӑннине палӑртмалла. Сайт ачан хӑш шкула каймаллине хӑех кӑтартать. Ун хыҫҫӑн 7 кунра шкула документсем илсе ҫитермелле. Нарӑс уйӑхӗн 1-мӗшӗ тӗлне портал урлӑ пурӗ 1777, ведомствӑн системи урлӑ 624 заявлени йышӑннӑ. Ачасене пӗрремӗш класа ҫырӑнтарма 54-мӗш шкулта пурӗ 5 оператор хатӗрленӗ. Пирӗн шкулта та 9 сехетрен пуҫласа ашшӗ-амӑшӗсем ҫав майпа, электронлӑ майпа хӑйсен ачисене пӗрремӗш класа илме регистрациленме пуҫланӑ. 9-тан пуҫласа 11-ччен 140 заявлени пуҫтарнӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулсенче ашшӗ-амӑшӗсем каҫран черет тӑрса шкултах ҫывӑрнӑ тенӗ пек ачисене шкула илмешкӗн заявлени ҫырнӑ пулсассӑн, вӑхӑт ирттернӗ, черетре тӑнӑ пулсан халь, паллах, ҫакӑ мел питӗ вӗсене вӗсен вӑхӑтне те перекетлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Константин Козлов.